Batuk berdahak gak sembuh-sembuh? Tenang, ada ramuan herbal sederhana yang bisa bantu mengencerkan dahak dan melegakan tenggorokan dengan cepat. Rebus jahe, lalu tambahkan madu dan perasan jeruk nipis. Jahe menghangatkan dada dan melancarkan pernafasan. Madu menenangkan iritasi tenggorokan, dan jeruk nipis bantu memecah serta mengeluarkan dahak lebih cepat. Minum selagi hangat agar hasilnya lebih maksimal dan tenggorokan terasa lega. Kalau info herbal ini bermanfaat, bantu dukung Pusaka Obat Kampung ya. Semoga yang subscribe hari ini selalu diberi kesehatan dan umur yang panjang serta berkah. Amin ya robbal alamin.